Сәлем достар, сен бірге мен Нұрлан қалам. Бүгін біз достар Siren Head ойын жалғастыратын боламыз, яғни Сиренеголовый. Мен білем достар, менің арнамда уже Сиренеголовый туралы видеолар көп просмотр жинайды. Яғни менің көптеген көрермендеріме Сиренеголовый туралы видеолар ұнайды. Сол үшін достар, неге жалғастырмасқа достар, неге жалғастырмасқа? Кеттік бастайық ойынды. Ана жолы біз дейтін ұталмадық бұл ойынды, енді мына жолы ұтуға тырысамыз енді. Мен достар, білесіздер ғой, бұл ойындан шын айтсам қорқам, өйткені бұл ойын камерен қорқыныш жасалған. Я енді бұл ойын Слендермен емес сіздерге, бірақ сонда да бұл ойында қорқынышты. Сол себепті достар, лайктарыңызды басыңыздар, арнаға тіркелмеген болсаңыз да тіркеліңіздер. Біздің арнада көптеген қызықты видеолар шығады алдағы уақытта, так что тіркеліп отырыңыздар. Жақын арада біздің арнада 100,000 подписчик болады, так что қазірден бастап тіркеле беріңіздер. Біздің бәрін алдында оқыған болатынбыз алдыңғы видеода. Егер де достар, сіз алдыңғы видеоны көрмеген болсаңыздар, қарап кетіңіздер каналдан. Біз бүгін тек жалғастыратын боламыз сол ойында. Бір жаманы достар, бұл ойында сохранение жоқ, яғни біз бір жерден бастасақ, дәл сол жерден жалғастыра алмаймыз. Егер де біз өліп-қатын болсақ, біз бүкіл ойынды қайтадан бастайтын боламыз. Енді бүгін енді ұтатын шығарым деп ойлаймын бұл ойынды. Ұталмауымда мүмкін негізінде. Сол қорқып тұрмын. Бүгін ұталмайтын шығарымыз деп. Жақсы, ұталмасам да маған да мейлі болып тұр. Принципе, 2-3 видео түсіріп тастауға болады. Онда бұл ойын туралы тағы да көреміз достар. Мен ойымша мен ұтатын шығарым деп ойлаймын енді. Так, давайте бізге қазір так фонарик жағуға болады да. Так, кеттік. Ал Сиренеголовый біздің алдымыздан атып шығып өлтіріп тастамасын ал. Фух, достар. Так, смело лайк достар, смело лайк басамыз. Кеттік, мына жаққа барайық. Мына жақта біздің банағы лагерді кездестіру керек біз қазір. Так, мен жүгірмей қойыншы достар, өйткені мен шаршап қалып, персонажым жүгіріп дұрыс жүрмей жатыр. Мына жаққа барайық. Біздің цель мына жақта, так что осы жаққа барамыз. Оу, қап-қараңғы болып кеткен сияқты осы слишком. Бұл ойынның достар графикасы көріп тұрғаныңыздай андай пикселден жасалған, сол үшін ойламаңыздар. Мен қазір жаман качествомен түсіріп жатыр деп, жоқ достар, мен барынша барлық качествомен түсіріп жатырмын 1080p-мен, так что ойынның өзінің графикасы сондай. Так, міне достар, жайлап Сиренеголовый дауысы шығып жатыр. Вау, міне қан, мына жерде біздің достарымызды жиып қойған. Сиренеголовый адамдардың басын жейді дегенді естідім мен. Кеттік, короче, мына жаққа баратын сияқтымыз. Ана жолы біз так, міне мына жаққа бару керек бізге. Мына жаққа баратын боламыз. Кеттік, жүгіріп барайық. А то жүгірмесек қазір қиын болатын сияқты бізге. Так, жүгірейік. Так, Сиренеголовый атып шықпасы ең бастысы достар. Бізге тез-тез ана жаққа жету керек. Так, бізді өлтіріп тастамайтын шығар деп ойлаймын енді. Алдымыздан атып шықса кәдімгідей қорқынышты болады. Так. Вау. Так, әні Сиренеголовыйдың дауысы жайлап шығып жатыр бізге. Так, Жынбет осындай колыбельный өлеңдерді. Мына шөптер жаман екен. Жак. Давай, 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 жүр, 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 жүгір, жүгір. Эй, қаяққа тіреліп қалдық біз. Так. Ё-моё, достар, мына жер прям жер неудобный екен. Так. Давай, көтеріл, бро. Так, не дыбыстар, ну. Достар, сіздер естіп тұрсыздар ма? Естімесең де дауысын қытай көтеріңдер. Менде прям реально құлағымда бақырып тұр ойынның дауыстары. Так. Ай, блин. Былай жүгірем, былай жүреміз ба? Қалай жүреміз, достар? Мен түсініп тұрған жоқ. Мына жерде міне алмайды екенсің. Теректер. Әні Сиренеголовыйдың дауысы жайлап естіп тұр мен. Так, мына жерден былай өтіп кететін сияқтымыз, походу. Давай, көтеріл, шеш, бро. Көтерілмейді, ну. Қалай-қалай баратымыз түсініп тұрған жоқ. Әйтеуір былай. Так, бро, давай, давай, көтеріл, шеш. Көтерілмейді. Осының үстіне міну керек бізге. Бірақ біз міне алмай отырмыз что-то. Өйткені мына жерде. Давай. Не мынау? Міндік. Ура! А, жоқ. Так, так, давай, давай, секір.
Ән башына көтіп тұрым, достар. Ән ана жаққа бару керек шығар бізге. Иә, сол жаққа бару керек екен бізге. Уфала, міндік, міне, все, кеттік. Так, сирене қалауы шықпасын енді. Уф, башынаға бардық, міне. Біз мында көтерілуіміз керек енді. Иә, осындай башына жоғарында бірдене бар сияқты ғой да, соған қарағанда кеттік. Так, не бар екен? О, радио. Looks like the radio tower is down. There should be a... Так, не істеу керек бізге енді. Оружие! Еее, қалай шығарамыз оружиен? Нағыранда, достар, бізде снайпер бар. Дерзкі, достар. Қазір сирене қалауы шықса, атамыз оны. Так, қайыққа бару керек бізге? Бізге ана аяққа бару керек, достар. Так, кеттік жәлеп барайық онда. Сирене қалауы біздің алдымыздан. Енді болды сирене қалауы шығатын бар да, өйткені бізде автомат бар. Если че, ата саламыз оған. Так, кеттік барайық ана аяққа. Так, сирене қалауы. Сирене қалауы. Так, біз саған... Если че, атып жібереміз. Келсен. Так, былай бұрламыз. Қалай барады екен? Былай баратын шығарды. Пока көріп тұрған жоқ ешқандай сирене головойда. И маған ұнап тұр сол. Көргім де келіп тұрған жоқ оны. Шын айтсам. Давай жүгірейік. Пока сирене головой. Ух ты! О, аты көрек оған, да? Окей. Түсіндім. Бұро. Бұро, түсіндім, не болып кетті мынау? Қатып қалды ғой. Ух, аттым! Сирене головойда аттым, достар! Ух, так, енді, енді, енді. Так, кетті, қарстық, қарстық, қарстық. Кауыз жынданатын шығар атқаннан кейін. Аттық, достар, прикиньте, сирене головойда атып жүрдік. Қашып кетті ол, прикинь. Ну не сирене головой, толып тұр ма не олар? Так, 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 так. Бір сирене головойды көріп едім, да екінші сирене головой атып шықты. Достар, сирене головойлар көп бола ма не? Мен ойлап едім тек қана біреу атым бар деп. Так, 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 біреу көрдік. Так, міне кірдік. Ну не? Фу, достар. Так. Бірдене қостық, достар. Бірдене қостық. Жасылға жан. Бізде, достар, 9 оқ бар. Қараңыздар, бала түстіп тұр. Так, міне осында жерге келдік. Так, енді қайтан қайда барамыз. Так, ана аяққа бар деп тұр бізге. Так, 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 мен қорқып тұрмын, достар. Қорқып тұрмын, енді қазір 2-3 сирене головой бар екен, білген жоқпын, достар. Толып тұр екен мұнда, оказывается, сирене головой болар. Білген жоқпын, достар. Так. Білген жоқпын. Сирене головойлар. Эй, бақырма дейм. Так. Смело, достар, лайктарыңызды басыңыздар. Смело. Так. Так. Шайларыңыз болса, шайларыңыз әк беліңіздер. О-оу, о-оу. Мен дауысын естіп тұрмын оның. Жақын жерде ол да, значит. Так, бұл шешті, давай. Так, мен бір жерде достар. Так, сирене головы жақын жерде жүр. Қай жерде ол? Так, мен қысылып қалдым, достар. Қысылып қалдым, достар. Шыға алмай жатырмын мына жерден. Қай жерде ол? Аттық! Аттық қо! Аттық қо, епті! Біз қысылып қалдық, достар. Жүзде қысылып қалдық, сирене головой бізді өлтіре алмай тұр тоже. Прикинь, тоғыстар, тірі қалдық біз. Қалай тірі қалдық, түсініп тұрған жоқпын мен. Бак болып кетті, достар, бак.
Походу... Тут на теректерды, блин. Каштык, каштык, достар. Мен, достар, улем де улев едем, бірақ біз улмей қалдық. На теректер, достар, кәдің бірей. Кәдің бірей, достар, на теректер дейтін. Кам, настоящий прям... Вот сиреноголовый мисс, достар, ен жаман бұл ойында. А мына теректер, достар. Теректерге прям... Так, қайда бару керек бізге? А, мынаққа бару керек екен ғой. Фу, достар. Қайтан башняға бару керек болып тұр бізге, білейм не екен. Так, кеттік осында барек. Үй, не олды саған барады? Неге... Эй! Қуасын ба? Қуат кен ғой мынау. Башнян жеткен сияқты едік қой. Блин, достар, қайтан ойнау керек пе бұл ойынды енді? Жақсы, достар, кәме, ана жерге жеткесін, қайтан жалғастырамыз. Короче, достар, мен қайтан жеттім бұл башняға. И қазір қайтадан банаға автомат алатын боламыз. Так, так, бізге сирена қалауы кетір ма, есек отыр. Фуф. Қайттан жеттік бұл жерге, автомат алуайық. Тағы ұрық қалдық. Қой, достар, мен бұл ойынды че тоталмай әтірім не екен білмейм, қайта-қайта ұрық қалай берем. Достар, жақсы, онда келесі жалғастырармыз. Мына жолы тағы да ұрық қалай берем, қайта-қайта білмейм не екен. Ана жерге жеткен кезде бізді қайта-қайта сиренеголовый ұстау алып өлтіпсе береді. Братер, бүгін алдыңғы серияға қарағанда бір шамазат жасап үлгердік, бірдеңелерді қостық, бірдеңелер жасадық. Білмеймін, бәлкім келесі видеода точно тұрамыз бұл ойынды. Мен бір шамазат түсіндім. Енді точно келесі видеода біз ұтамыз сонда. Ал онда осымен лайктан сыпасыңыздар, арна тіркеніңіздер. Кешіріңдер, егер де біреу ұтады деп ойласа осы ойында, жоқ, келесі ұтамыз точно бұл ойында. Просто бүгін чё-то не повезло, он бізге. Уже мен 3 рет өліп қалдым, шын айтсам. Сіздерге оның бәрін көрсетпейтін шығар мен де монтажмен кесіп тастаймын. Просто, достар, мен ұтып тастар едім, егер де ойын жалғасатын болса өлген жерден. Ал мынау басынан бастап бәрін бастай береді. И шын айтсам, ол неудобно, мен басынан бастап қайта-қайта ойнай бергім келмейді ойында. И загрузкасы да өте ұзақ бұл ойынның. 5 минут, 11-12 минуттай күтіп отырасың загрузкасын. И шын айтсам, ол өте жаман. Білмеймін, егер де қаласаңыздар, лайктарыңыз көп болса, онда әрине мен бұл ойынды до конца ұтамын. Так что, келесі кездескенше, достар, сау болыңыздар.